Teo, kes või mis on mammograaf? Mammograaf on masin. Masin, mis teeb pilte rindadest ja et me saaksime näha, mis rinna sees on. Kuidas käib see õige protseduur? No, kõigepealt õde suhtleb, küsib küsimused, mis on vajalikud meie andmebaasi täitmiseks. Näiteks näitab seda aparaatid, see aparaat on selline natukene suur ja seal on sellised plaadid. Ja kui me räägime nüüd, kui uuringust terviklikuna, siis me peame tegema kaks pilti, mis on ülevalt alla, ja siis kaks pilti, mis on külje pealt. Kui ruttu tulevad vastused? Maksimaalselt kahendala jooksul peab olema vastus saadetud naiseni, kes on selle uuringu käigus mammogrammi teinud. Ja siis me peame selle asjaga edasi tegelema. Mis saab edasi, kui rindades peaks olema mingisuguseid muutusi? Seda uuringut vaatavad kaks arsti, kõigepealt sõltumatult. Kui nüüd kahest arstist üks leiab, et see muutus on olemas seal ja nad saavutavad oma vahel kokkuleppe, jah, see on muutus, siis läheb kiri. Kahjuks me leidsime teie rindades muutused, aga see ei tähenda tingimata, et see on mingisugune halb või paha asi. Me peame seda kontrollima. Ja võimalik on see, et see on lihtsalt üks jalamun asi ja sellega asi lõpeb. Sõeluuringud on ju äärmiselt aktuaalne teema tänasel päeval. Mis võiks olla põhjuseks, et võib-olla paljud inimesed ei osale selles, paljud naised? Konkreetselt põhjust, miks ei tulda? Seda nagu otsalt välja ei tooda, seal on erinevad faktorid. Just need, kuidas on see meditsiiniharjumused, kuidas on kodus õpetatud, kui palju tuleb informatsiooni väljast juurde, palju on reklaami, palju perearst tegeleb. Ja see muidugi see negatiivse tulemuse ootus võib-olla on ka see, mis võib-olla ütleb, et ma tegelikult ei taha minna sinna. Kui me räägime sõeluuringute veel keskuses, kus see teha nagu saab, siis me jagame need nagu nii-öelda põhimõtteliselt kaheks. Statsionaarsed on siis suuremates näiteks keskustes, näiteks nagu regionaalhaigla, kliinikum, siis on veel minu meelest Ida-Viru keskhaiglas, kus on nagu statsionaar, kus on nagu lepingutega teevad ja loomulikult siis kliinikum ja regionaalhaigla siis oma jagu katavad neid keskusi. Ja siis loomulikult meie mammograaf väikene, kes tegeleb nii-öelda ka statsionaarse osaga. Ja pluss siis on olemas nüüd mobiilsüks, kas on siis treideri moodi või on siis bussi moodi. Mida kindlasti peaks ka siin juures mainima, et on olemas nagu kahte tüüpi kutsed, mida praegu on. Üks on see, mis on puht nagu füüsiline, et on kirjateel, postil on teel, kõp, kutse, tuli. Või on siis nii-öelda digitaalne kvetoane, mis tuleb siis nii-öelda sinu digilukku tähendab põhimõtteliselt. Tuleb siis digisaatekirja, et see kehtib terve aasta jooksul ja see peab olema seal. Aga probleem on selles, et kui paljud vaatavad seda andmekogumid, mis meil on, need ei kata täpselt, ei ole inimeste elukohti. Ja see on väga suur probleem, et kui e-maili aadresse sobib, et see on kuidagi lingitud, siis tõhemalt sinna digilukku lõu jõuab. Rinnavähi sõeluuring hetkel on siis vanusegrupis naistele, mis on 50-69 aastat. Kuna on meil tehtud ka nii-öelda intervall, kuna tehaks on see kaheaastane intervall, siis loomulikult kõik naised korraga ei mahu, siis on vastavalt vanusegruppide kaupa on tehtud siis nii-öelda graafikud, kuna millal vastavad vanusegruppid kutsutakse uuringule.